Kekasihku, kalau mendung hitam sudah di atas kepala, jangan larang hujan turun ke bumi. Kalau angin bertiup dengan kencangnya, jangan larang daun-daun kering berguguran. Kalau senyummu selalu mekar dalam hatiku, jangan larang aku tetap setia dan rindu padamu. Izinkan aku mencium sebutir debu yang melekat di ujung sepatumu. Hujan merangkum kisah, membasuh pelataran, bulir-bulir bertengadah. Ada kemesraan berdesir antara kita, dan kita menguraikan bersama di sela-sela pertunjukan hujan enggan reda. Kita melewati setapak jalan puisi, tiap baitnya terpatri dalam papan ilusi. Rambu-rambu kenangan menjelma intuisi. Dalam setiap langkah menuju penawar getir, dan doa-doa pengharapan masa lalu mengalir. Kita tetap mengendarai puisi pada setiap tikungan singgah aroma diksi untuk tuntaskan gejolak yang menjadi-jadi. Tersebab rindu kian menderu. Tinggallah sejenak di pelukanku, agar engkau tahu detak jantungku yang kian rapuh menahan rindu. Dan agar engkau tahu, aku pernah menuliskan puisi rindu. Kemudian engkau merebahkan tubuhmu tepat di atas detak jantungku. Aku ingin mendengar puisi itu, tanyamu sembari merengkuh tanganku. Setiap kali menulis rindu, beberapa kotak terlipat di tubuh waktu, menjelma sulur-sulur harap penuh gairah, bertemu, menembus kesunyian bergelut sabung, membayang, memeluk tubuhmu. Barangkali pagi gulita, rinduku melebur pada puisi cinta, mengguyur dahaga derita. Barangkali pula aroma mentari yang sejenak merebahkan tubuhnya pada sunyi malam, dan terbangun di beranda bukit ikut menerangi gundah penantian yang menumpuk rindu. Dan kau kecup kedua punggung tanganku saat kutuntaskan bisikan puisi rindu, hingga hujan berteduh di kelopak matamu. Tidak ada yang mekar setelah tatapanmu layu, bermandikan mata air mata. Kelopakmu menjadi kolam bagi semut lapar, adalah hal muskil untuk meminumnya. Kapan akan tiba musim dahaga? Atau burung-burung yang hinggap di rindang alismu menata lentik dan menjadikan sarang. Tidak ada yang lebih teduh, sebab saban tempat telah dijajaki dalam perjalanan. Aku adalah hypogeusia, mulai merayakan rasa
pada setiap bibirmu yang mekar, menghasilkan buah senyum. Aku ingin pulang dan memetik ranum dalam dirimu sebagai obat kelana terakhirku. Kuhirup aroma hujan pertama di tanah merah saat kepergian seorang sahabat membuka tabir sore. Aku menanyakan satu kesedihan yang luruh bersama rintik di daun-daun hijau. Aku menghirup udara kikil yang lembut menerpa tubuh. Seorang sahabat pergi dalam sepi di antar doa-doa, dan kenangan kecil perlahan terbuka seperti jendela. Ketika detak jarum jam mengisi kepala, kulepaskan udara perlahan dari dada. Bayangannya sirna tiba-tiba. Jika matahari terbit dan aku masih terjaga setia padamu, ku minta ini bukan akhir. Meski setiap mula kau siapkan lembar penutup. Karena aku selalu merindukanmu dan ingin bersama seperti di bulan. Kau nisbahkan sebagai penghulu dari yang lain. Jika matahari terbit dan kembali ke asal, biarkan kedua mataku berkubang air, sebab hanya itu ku sesali lalaiku. Ketika matahari hilang dan aku masih berdiri dalam sendu, biarkan aku di situ untuk mengeja lagi takbir, tahmid, tahlil yang belum habis-habis. Akan kuingat seluruh perjalananku, sujud dan mengaji, silaturahmi kosong dan pecah di aliran berdebu. Dan di tanah kosong, aku mengabarkan harapan taman mahligai. Bibirku, perutku, hanya milikmu. Kalau pada akhirnya kau memilih untuk pergi, pergilah. Barangkali itu yang terbaik untuk kita berdua. Aku tahu bahwa tidak ada yang abadi di dunia ini, termasuk hubungan kita. Berjalanlah dan jangan coba menoleh ke belakang. Aku melepasmu bukan karena kehendakku, tapi setiap hal selalu ada batas waktunya. Sekarang adalah waktu yang tepat untuk kita melangkah sendiri-sendiri. Dalam doa subuhku ini, kau menjelma langit yang semalaman tak memejamkan mata, yang meluas bening siap menerima cahaya pertama, yang melengkung hening
karena akan menerima suara-suara. Ketika matahari mengambang di atas kepala, dalam doaku kau menjelma pucuk-pucuk cemara yang hijau senantiasa, yang tak henti-hentinya mengajukan pertanyaan muskil kepada angin yang mendesau entah dari mana. Dalam doaku sore ini, kau menjelma seekor burung gereja yang mengibas-ibaskan bulunya dalam gerimis, yang hinggap di ranting dan menggugurkan bulu-bulu bunga jambu, yang tiba-tiba gelisah dan terbang lalu hinggap di dahan mangga itu. Maghrib ini, dalam doaku kau menjelma angin yang turun sangat perlahan dari nun di sana, bersijingkat di jalan dan menyentuh-nyentuhkan pipi dan bibirnya di rambut, dahi, dan bulu-bulu mataku. Dalam doa malamku, kau menjelma denyut jantungku yang dengan sabar bersitahan terhadap rasa sakit yang entah batasnya, yang setia mengusut rahasia demi rahasia, yang tak putus-putusnya bernyanyi bagi kehidupanku. Aku mencintaimu. Itu sebabnya aku tak akan pernah selesai mendoakan keselamatanmu. Di Jalan Sutomo, dilarang membawa pulang apapun kecuali kenangan. Angin lembab tandang, gigil mencucuk sumsum tulang. Malam yang ambang. Di sepanjang Jalan Sutomo, kita saling menanggalkan kesedihan, menikmati pendar lampu bertaburan, dan menenggelamkan diri ke ruang lengang melenakan. Ra, di jalan ini tanpa dirimu adalah puisi yang kehilangan kata-kata. Hanya bunyi yang mengambang di jalan basah. Ucapku merayu kala itu. Kau memandang bola mataku dalam, lalu bergumam, aku hanya butuh pelukan yang lebih hangat dari segelas kopi ulak karang. Bukan puisi remaja yang sedang kasmaran. Tandasmu penuh rumpang sebelum kota padam. Di detak yang lamban, selepas pertemuan, kutulis malam-malam di badan jalan. Ada alamat pulang yang lambat kuucapkan. Sementara pikiranku kini menjelma halaman rindang yang dipenuhi kembang setaman. Dan kenangan adalah layang-layang yang gemar menarik ulur benang di tengah angin kencang. Ketika semua orang sengaja melupakan setelah cari cara agar selalu mengingat mereka. Aku benar-benar sunyi. Setelah hingar-bingar itu kuredamkan, langkah kaki kembali menyusuri.
sisa reruntuhan mimpi yang dulu pernah aku bangun. Jauh dari mereka yang selalu membuatku menyisihkan waktu barang sejenak, membagikan kabar atau apa saja agar bisa tersenyum. Aku menyukai itu. Menyaksikan tangisan haru jika waktunya akan tiba. Aku kini benar-benar sunyi, sangat. Bahkan cara aku mengingat putaran waktu semakin memudar. Selamat datang, sunyi. Lihatlah aku yang masih berusaha menyatukan puing-puing itu sambil terus menahan air mata. Sebab takkan ada lagi keharuan. Menjelang tidur malam ini, aku ingin meminta pada kenangan tentang bibir yang gugur. Mungkinkah dia bisa kembali? Entah bagaimana cara dia bersenyawa hidup di relung hati terdalam menjelma puisi malam. Menjelang tidur malam ini, aku ingin tidur di mimpimu, menikmati ribuan senja berjuta kuntum taman yang pernah kita gambar bersama di mulut pantai, memikirkan kata-kata pada suatu pagi. Aku ingin menutup hari ini dengan sepucuk puisi romantis tentangmu bersama Tuhan. Bagaimana rumahmu di sana dengannya? Aku menanti balasan suratmu. Jika tidak, kita bertemu saja dalam mimpi, bercerita, menjawab pertanyaan masing-masing di rumahnya. Siapa yang kini menghadiahimu bergenggam puisi?